Aphrangsi neli channel kelangver arat do-an aphan neli Amir Bey Tech channel ahin pen nangtum aphan ning aklong pen akero akardom pajir-iklo, kardom. Pini nanglitum pen chethan damji alam abang ke lalo, manpeng kachepi kenangsot ilitum akhei angbong. Dei, manpeng kachepi akenangsot ilitum akhei angbong labangso alamsi nangtum pen chethan damji. Lasi neli than damde aphrang nanglitum pen chethan dam ingtung, neli ke inut nonsi kacharlidun lang apotsi neli lamthe kele damde, kechok damde dokok tahai. Lasi neli nanglitum aphan kethan pon alam along kopine akechokche dokok sitame nanglitum neli aphan ipekengdun nang. Lasi neliphan ipekengdun pen nanglitum nang neli thanpo pusi ning thelo. Lasi pini aphrangsi mate pini kachethan damji alam abang ke nangthanpelo, manpeng kachepi kenangsot, lasi chengphit lonang tangte. Lasi aphrangsi neli kipudam kangtung te abang ke lalo, nangli inut YouTuber chethang klong abangphu. Sita nangli jongsi rat aphan manpeng pithekthe te nangli inut chethang klong a YouTuber mate inut chethang klong mate famous a YouTuber kalidetlo. Labangso alamsi kechengsi than dam ingtunglo. Lasi ahok chethan dam sinang, ilitum ahoklo. Ilitum YouTube keklem atum sitame sungpik pensi ilitum angsong karlu labang ke ahok alam. Labang neli sitame kroilo. Lapen rat atum sitame chinilo. Sita ilitum kachethang longpop ke komat atum ajoine, lake rat ajoinesi itum chethang. Rat ajoine lapen rat longpop ke komat atum ajoine, lake rat ajoinesi itum chethang. Rat ajoine lapen rat ahirjume, donrap ajoine, ahirjume kadokave ajoine pensi itum chethang longlo kalima. Lasi ilitum rat aphan sitame manpeng kipi kenangsot. Thedung tahai, bihek tahai, mate inut sar tahai, mate inut tersi tahai sitame itum manpeng kipi akenangsot binong. Lasi itum chethang klong YouTubers sitame itum rat aphan jongsi manpeng pitheklo putangte, ilitum ali longpo lapen inut chethang klong a YouTuber binonglo labang ke. Lasi neli pudam ingtung. Lapen adunthu actor actress alam aputhak mate cheparjan abangphu bangphi. Nangli inut cheparjan abangphu abangphilo. Nangli chethang-olo, komat ajoinesi kachethang. Rat ajoine, rat atum jongsi nangliphan nanglangde, nangli lam nang-arjudunde pulo tangte, nangli lam arjan nanglangdunde tangte, nangli chethangthedetji. Lasi rat pen ajoksi nangli sitame kachethanglo. Lasi nangli rat aphan mehet jong ta pulo. Rat tersi tahai, bihek, osomar thi kadokave lahai do tahai. Nangli hijimeme abangphu tahai, lason abangphu ta do tahai sitame nangli rat aphan manpeng kipi kenangsot. Lasi ilitum jongsi mate rat aphan jongsi manpeng pilo tangte nangli ansose si angsong arlo. Lalo. Lapen dothulang, nangli inut chethang klong alumsepo alumsepi tahai. Sitame nangli jongsi rat aphan dak kebeng kephan dokok, mate rat aphan manpeng pithekthedet abang pulo tangte nangli inut chethang klong alumsepo alumsepi ta kalidetlo. Lasi athe ke pima putangte ratsi nangli lun jongsi rat arjuje putangte nangli pini arni nangli chethang klong alumsepo alumsepi manmedetji. Lasi kechengsi abang ke nangli jong hepu cheparo kadam sitame nangli rat pen ajoksi nangli kachethang long apotsi rat aphan manpeng kipi kenangsot lalo. Lasi nanglitum pen lason thon alamsi pini nangtum chethan. Lapen kejutsi abang ke lalo, rat atum aphansi neli pudam ingtung. Ilitum rat atum ta jongsi alanglitum aphan aning pathedunde pulo tangte ilitum ta akechokche nai lake rat atum si. Atheke alanglitum chepaduk rup pensi inut actor actress manji pute alangtum katherak chebikok. Lapen alanglitum pudamlo tangte alangtum sungpik angbong. Ni monit do-o along ta alangtum kaningje nangji alam, ko-an ne kathu kesung, ko-an ne katherak nang pen. Tame alangtum therakre pin pen chepaduk pen det pensi alangtum inut alumsepo alumsepi keman. Lasonsi inut chethang klong YouTuber. Jongsi nang inut chethang klong a YouTuber lo pute ko-an kesung ma. hala chethang klong a-YouTuber atum si chechinipo. Atheke alangtum kedam nangji, keklem nangji, kopin penap ke kopi asonsi paklangpo ma rat aphan, la kaiketa kamatha do chethang klong a-YouTuber atum ke. Lasi lapuson karludun long ke alangtum ta chepaduk ajoine, lasi ilitum rat atum sitame alangtum aphan man pengpidun lo lalo. Lapen itum ke lunsepo lunsepi atum aputhak. Lasi alanglitum sitame inut chethang longlok ke alangtum chepadukpiklo. Alangtum lun kelun koson kelun pensi rat aning padoi, laso kamatha kan kaiketa alangtum. Lasi halaso kamatha ateng pensi alanglitum nangselam pilo ilitum aphan lapen ilitum sitame arju pen ning angsam nang. Lasi itum man pengpi siroi nang, rat atum sitame itum alangtum aphan mesen mesen a-comment pidun pen nangthan ning pathedun nang, ning parongdun nang, lalo te alun keklem kedam ta ning arongpo. Lapen halatum abangphu sitame lason athak le man peng rat aphan pilo putangte ansose si aphrang. Lalo. Lasi ahok lo, neli nangtum pen kachethan dam alam kengset kalidet tahai, choklim kalidet tahai sitame neli mehet kecheng kota ningjelo, neli kacharli lang. Lasi neli isi alam thanpo je, inut kacharli lang pulo tangte, hala bihek oso akeng dam thekthe oso aphan ke ilitum ari odunde pulo tangte dam thekthedetji. Lasi hala akeng kepadam thekji aphan pulo tangte ilitum ari otsi than unbomsi mo aphi thebom thebom ke thekpo, jo lapuson. Si non nephan tame lason thakthak lo, nanglitum jongsi nephan neli odunde pulo tangte neli ephrang do thengput ne, khulik ne, janglut po thang thur thekthelo. Lasi nanglitum pen ahirjume lapen nanglitum pen ikethandun akenangsot lapen neli kroiji. Lalo lasi pini apor nanglitum pen la thihek alam sitame chethan long apot ning arongpiklo. Lake komatne aphan kejong dam pen le neli kaningje dam kali, sita neli ning arlo kamatha alam. Je na rat aphan kapachini kangtung alam si neli lapu nangtum pen chethan dam chot. Lasi neli channel sitame nanglitum ne langdun bomtha. Neli konane kechok damde, kele damde le do sitame nanglitum le neliphan ne pekengdun bomtha. Lasi ning aronglo. Lapen nanglitum ahirjume kaiketa me neli long dopo pusi neli chethan. Si pini nangtum pen kachethan dam alam, man pen kachepi kenangsot alam abang ke lapu-an thanlo, lapen kevangji arni sitame nangtum pen thanthu bompo. Si pini abang ke lapu-an ingtonlonang. Kardom nanglitum.